Arkadaşlar, üzülerek ana vatanımızla ilgili birkaç konuya temas etmek istiyorum. Özellikle emeklilerimizle ilgili çok ciddi sıkıntılar var. Maalesef değerli izleyicilerimiz, emekli maaşları enflasyonun altında ezilmiş vaziyette. Bu sadece Türkiye için değil, Avrupa için de geçerli. Şimdi Avrupa'dan da çok sayıda vatandaşımız dünyanın değişik noktalarından bizleri izliyorlar. Bakın, devleti yönetenler maalesef emeklileri yok saymak istiyorlar. Bakın, Almanya'da ve diğer Avrupa ülkelerinde emeklilik yaşı 68'e çıkartılmak isteniyor. Türkiye'de emeklilik yaşı yükseltildi. Emekli maaşları düşük. Vatandaş almış olduğu emekli maaşıyla geçinemiyor. Almanya'da da geçinemiyor. Hollanda'da da geçinemiyor. Fransa'da da geçinemiyor. Sosyal yardımlar var. Sosyal yardımlar olmasa emeklinin durumu adeta yaşayan bir ölü. Evet arkadaşlar. Bakın, bu koronavirüs döneminde özellikle Avrupa ve Türkiye'yi düşündüğümüzde gıda fiyatları en az %20 oranında arttı. Petrol fiyatları, doğalgaz fiyatları, İngiltere'deki durumu görüyorsunuz. Hollanda'da artan petrol fiyatlarını görüyorsunuz. Her şey çıldırmış vaziyette. Ama her ne hikmetse emeklinin almış olduğu maaş değişmiyor. Emeklinin almış olduğu sosyal yardım değişmiyor. Tüketim hızlı bir şekilde artıyor. Fiyatlar çarşıda, pazarda çıldırmış vaziyette. Ama hiçbir siyasetçi bunu görmek, duymak istemiyor. Ne dedim? Siyaset parayı yönetme sanatıdır. Sen emekliye mi vereceksin? Sen işçiye mi vereceksin? Esnafa mı vereceksin? Yoksa hiçbirine 5 kuruş para vermeden devletin kasasını kilitleyip anahtarı da cebine mi koyacaksın? İşte bunun kararını bizim seçmiş olduğumuz bu siyasetçiler veriyor. Ama her ne hikmetse sürekli olarak her söylemlerinde vatan, millet, Sakarya diyen bu siyasetçiler, hiçbirini ayırmıyorum, hepsi için konuşuyorum. Beni tanıyanlar, ben siyaset falan konuşmam, yapmam da. X parti, bilmem ne parti falan da demem. İsteyen istediğini alır. Şimdi halk koronavirüs döneminde elindeki mevcutu koruyamadı. Fakirleşti. Bakın, hepimiz fakirleştik. Her şeyin fiyatı arttı, gelirler aynı. Evet. Şimdi Almanya'daki emekliye 5 kuruş yok. Fransa'dakine 5 kuruş yok. Diğer Avusturya'da, Belçika'da, Hollanda'da emekliye 5 kuruş para verilmedi. Çalışana da 5 kuruş para verilmedi. İşte çocuk parasıydı, kıvır zıvırdı. Hani böyle 3-5 euro, neyse işte 200-300 euro bir para verdiler. Koskoca bu koronavirüs döneminde. Esnafa biraz para verdiler. Evet, ona bir şey söylemiyorum. Ama genel itibariyle emekliler tüm dünyada yok sayılmak isteniyor arkadaşlar. 35-40 yıl boyunca çalış, üret, alın teri dök, bulunduğun ülkeye 3 kuruş emekli maaşı al. Türkiye'de emekli maaşı ortalaması 1850 lira. Almanya'da emekli maaşı ortalaması 1000 euro civarında. Sosyal yardımlar olmasa Almanya'daki emeklilerin %60'ı açlıktan ölür. Evet, sosyal yardım olmasa kirasını ödeyemez, faturalarını ödeyemez, gıda masraflarını karşılayamaz, hiçbir şey yapamaz. Allah'tan sosyal yardımlar var. Ne öldürüyor ne de güldürüyor. Ama bu koronavirüs döneminde vatandaş çıldırdı. Şimdi bakın, doğalgaza zam geldi. Kış aylarındayız diyelim artık. Normal şartlarda bir daire, tabii büyüklüğüne göre değişir ama yakacağınıza göre değişir ama ortalama 2+1 dediğimiz bir daireye bir yılda yaklaşık 1040 euro doğalgaz faturası geliyor. Şimdi son yapılan zamlarla beraber 1402 euro gelecek. Arkadaşlar neredeyse 40-45 civarında doğalgaza Avrupa'da zam geldi. Emekliye, İşçiye, dar gelirli vatandaşa kaç paralık sosyal yardım verildi? Yine aynı. Değişen bir şey var mı? Hayır, yok. Hiçbir şey yok. Türkiye'de emeklilerimiz gırtlağına kadar borçlu. Neredeyse
bankaya borcu olmayan emekli yok arkadaşlar. Evet, maalesef emekliler bankaların kölesi haline gelmiş vaziyette. Hepsinin cebinde 2-3 tane kredi kartı. Hepsi tüketici kredisi almışlar. Emekli maaşına daha elini sürmeden bankaya yatar yatmaz bankalar hemen onları alıyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki kredi kartı kullanmasın. Avrupa'dakilerin hiçbirinin kredi kartı yok. Bakın, emekliler zaten belirli bir yaşa gelmiş. Hayatı senden benden iyi bilen insanlar. Hiçbir emekli keyfe keder bir şekilde cebine kredi kartını koyup keyfe keder bir şekilde harcamaz. Niye? Cebinde 2-3 tane kredi kartı var ya da bankaya 2-3 tane kredi borcu var, biliyor musunuz? Çünkü almış olduğu emekli maaşıyla ay sonunu getiremiyor. Mutfak ihtiyacını karşılayamıyor. Bu da yetmemiş gibi emekli adeta bankaların kölesi haline gelmiş vaziyette. Evet arkadaşlar, alınan emekli maaşlarıyla geçinebilmek maalesef mümkün değil. Önce bizim bu seçmiş olduğumuz siyasetçilerimizin milyonlarca emekliye üvey evlat muamelesi yapmaktan vazgeçmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, emekli bankaların kucağına atılmış, kaderiyle baş başa bırakılmış bir kesim. Çok büyük bir kısmı borç bataklığında. Çok büyük bir kısmı ölene kadar kredi borcu ödemek zorunda. Banka 10 bin lira para veriyor şu an Türkiye'de. Bunu siz 2 yılda geriye ödeyeceğim dediğinizde yaklaşık 7 bin lira faiz alıyor. 10 bin lira al, 17 bin lira geriye öde. Daha emekli maaşına elini sürmeden, evine 5 kuruş para getirmeden banka alıyor zaten. Avrupa'da da böyle. Ama sosyal yardımlar var. Avrupa'da da emeklinin bankaya borcu yok. Tamam, cebinde kredi kartı da yok. Bunu biliyorum. Ama emekli Avrupa'da, çok özür diliyorum, bu şimdi kullanacağım ifade emekliler için geçerli değil. Devletin nasıl bir politika izlediğini anlayın diye. Emekliler, dar gelirliler Avrupa'da sosyal yardım dilencisi haline getirilmiş vaziyette. Devletin politikası bu. Türkiye'de bankaya borçlu, Avrupa'da da sosyal yardım dilencisi. Bu sosyal yardım dilencisi, sakın sosyal yardım alanlar üzerine alınmasın. Bu devletin ayıbı. Bu devletin ayıbı. Sen 35-40 yıl boyunca çalışmış, üretmiş, alın teri dökmüş olan emekliden vermiş olduğun 800-900 euro ile geçinmesini bekliyorsun. Geçinemiyor, gidiyor sosyale, yetmiyor diyor. Bir daha üzerine işte ekleme yapıyorsun. Sen bunu yapacağına Avrupa'da taban emeklilik maaşı 1500 euro yap. De ki en düşük emekli maaşı 1500 euro olacak. Ben sosyal yardım vermiyorum de. Çözmek istedikten sonra 1500 euroya çıkartırsın, sorunu çözersin. Ama devlet politikası bu. Diyor ki vatandaş benim kapımdan ayrılamasın, benim kölem olsun diyor. Evet, ben bunu anlıyorum. Şimdi Avrupa'da işçi olarak çalışan vatandaşlarımız var. Milyonlarca. Pek çoğu sosyal yardım alıyor. Çünkü almış oldukları maaşlarıyla geçinebilmeleri mümkün değil. Şimdi asgari ücret denilen bir kavram var değil mi? Peki bu asgari ücretle geçinebilmek mümkün mü? Hayır, mümkün değil. Ne yapıyorsun? Gidiyorsun sosyale, diyorsun ki ben geçinemiyorum. Üzerine takviye alıyorsun, kira yardım alıyorsun, bilmem ne alıyorsun, çocuk parası vesaire alıyorsun. Peki arkadaşlar, siz bu düşük ücretlilere deyin ki asgari ücreti biz 2000 euroya net çıkartıyoruz. 2000 euro veriyoruz, sosyal yardımı da kesiyoruz de. 3 kuruş sosyal yardım vereceksin, vatandaşa çile çektiriyorsun. Ne kağıdı bitiyor ne küreye bitiyor. 50 yerden belge, bilgi bilmem ne istiyorsun. Bu bir kere sosyal yardım denilen şey, bakın, kasasında para olan ülkeler için bana göre insanlık ayıbı. Evet, senin kasanda para varken sen
vatandaşı kapından ayırmıyorsun. Gel ben sana 3-5 vereyim diyorsun. Bak Türkçesi bu. Sen bunun yerine işverenden almış olduğun vergiyi düşün. Düşüreceksin. Düşür. De ki kardeşim ben senden kişi başı 400 euro vergi alıyorum ödemiş olduğum bu maaştan dolayı. Ben senden 100 euro alıyorum. 300 euroyu işçiye ver diyeceksin. Bu daha insani, daha vicdani bir yaklaşımdır. Evet, işveren açısından baktığımızda da onların da ciddi vergi yükleri var. Hani sadece işi gelip devlete yıkmıyorum ya da işçiye yıkmıyorum. Hakkaniyetli bir şekilde konuşuyorum. Diyorum ki devletin parası milletin parasıdır. Millete vereceksin. Bu kadar basit. Şu an Türkiye'de geçinebilmek için gerekli olan minimum 4 kişilik bir ailenin ihtiyacı olan para 6.000 lira arkadaşlar. Açlık sınırı 4 kişinin açlık sınırı bakın. 4.900 lira. Hadi ben diyorum ki 6.000 lira ver yeter. Ama emekli maaşı ortalaması 1.850 lira. Onun için emeklinin cebinde kredi kartı var. Yoksa keyiften yok arkadaşlar. Onun için emekli geçinemiyor. Onun için her 6 ayda bir almış olduğu 50 lira 100 liralık zamın yolunu bekliyor. Evet, bu konuyla ilgili sizler ne düşünüyorsunuz? Lütfen bu videomuzun altına yazın. Sizlerden ricam eğer bu videomuzu beğendiyseniz yayınımızı lütfen like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bunun yanı sıra dünyanın pek çok noktasından ve ana vatanımız Türkiye'den bizi izleyenlerin de kanalımıza mutlak surette abone olmasını hasreten rica ediyorum.